Vai! E schiatta! Schiatta! No! Eh no! Aaaaaaah! Penso di... No! L'ho t'ucciso! No, vabbè, vabbè! No, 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 via, via! Scappa, scappa! No! Un'altra bossa con sta lava! Aaaaaaah! Vuoi morire... Aaaaaah! Non lo stavi! Nooo! Che... Che fortuna che hai! Salve ragazzi, benvenuti da Eittone! Sono qui con il carissimo, fantasticissimo Franz E siamo qua su una sfida d'Open Arena Ragazzi, se avete già visto il gameplay sul suo canale Sapete di cosa stiamo parlando Vabbè, adesso noi siamo qui Saluta Franz! Ciao raga! Ciao a tutti! Sono Franz e... Sì! Va bene, io direi Adesso, siccome non c'è Devix Qua con noi Adesso faremo così Non ci stanno manco gli altri Lo so Però anche Devix è quello lì che so che si è installato Open Arena Un po' al volume Allora, siccome appunto Devix non è dei nostri Farò questo suo omaggio E farò EAD Model Smarin Blu Ed ecco fatto la testa del personaggio di Devix Va bene, allora io direi Iniziamo, iniziamo 3, 2, 1 La caccia aperta Che poi... Cioè Allora che comunque Comunque io forse Per Open Arena Io sono un po' abituato a Fortnite Nel senso che C'è un po' anche giocando a Fortnite Che ho imparato meglio un po' i trucchi del mestiere I trucchi del mestiere Ma mettiti le cuffie però Se no non senti l'audio Ragazzi, c'è Franz che... Mettitela in testa Ma spesso ho giocato Ehm... Mamma mia regà Ma voi non mi spiegate come fa a giocare con le... Ecco ho sparato Vabbè, non posso... Guarda, io ho preso la battle suite Ora vado a prendere la pozza di lava E mi prendo il BFG Mazza che casino che fa Mazza che casino via Oh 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 Ma quindi sei qua sotto Oh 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 Do stai, do stai Oh no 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 aspetta Ma mi hai visto Sì ti ho visto hai fatto un volo Oh io c'ho già il BFG comunque Dai c'ho 10 secondi Aspetta, ti ho visto Vieni qua Non mi avrai Sto nella lava quindi non mi puoi prendere Eh però prima o poi l'effetto finisce E tra 5 secondi Dai esci fuori Oh, ok sono uscito Ma sono uscito Ma sono uscito dall'altra parte mi sono Dove sei, dove sei Eccoti aspetta Tu stai, tu stai, tu stai Facciate capra No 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 Non cadere giù Che c'ho il BFG Oh, ma vieni qua Ma da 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 Ma da ma che arma Eh questo è il BFG È come un lanciarazzi straveloce eh No, oggi non so Eh avrei voluto cedertelo a te Ma sei stato lento E non hai preso la battle suite E dove sta? È la battle suite Eh visto che dove c'è il railgun c'è il portale Tu devi entrare nel portale Senza cascare appunto dal tetto dove ti fa apparire e Aspetta non trovo manco il portale Cioè Oh Bravo salta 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 Oh oh Guarda che Guarda che Che bella armetta che avevi In questo momento siamo 3 a 0 stavolta eh Aspetta Aspetta Bene comunque il portale sta qui Aspetta mi devi semplificare le cose che già così non va bene Va bene va bene allora senti adesso ci incontriamo Tu non mi spari Io non ti sparo e ti spiego dove sta Dove sei dove sei dove sei Eh ecco seguimi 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 Ho preso bene Oh no non mi spara Forca Non ti ho sparato Non ti ho sparato Non ti ho sparato Non ti ho sparato Seguimi seguimi Non ti ho sparato Ecco ci siamo è qui Ma sta qua dietro Vedi qua Qua dove c'è sta appunto qui sto punto Ah il coso ok Si qua devi entrare nel portale Senza cascate sotto Ecco sono cascato di sotto E appunto Allora la c'è lo speed se vuoi te lo concedo Là sulla cima del No aspetta guarda ma ho più io No dai Manco ho preso mi sa Ecco ora sono velocissimo Dove sei dove sei Un'uccisione di lametta ti devo fare Ora che sono veloce non ci stanno scuse Ok Dove sei Dove sei Eh ma sarà che avendoci la casa Ma come faccio a non cascare Perché sei cascato nella lava di nuovo No a non cascare da là in alto Eh devi provare Ad entrare e poi andare subito indietro Comunque io l'ho presa a battle suite L'approvvitto Mi prendo il biappeggiozzo No mamma mia Fa tipo il rumore Di quando c'è il trick Di quando c'è il meme tricker Di questo coso Eh beh Eh beh Ma l'hai sentito? Si si lo sto a sentito Eccoti No Arrivo No Oh Tanto l'arma è lenta Speed quindi andavo anche bello rapido Sono in Ducato Però tutto canale posso permettermelo Tieni qua Tieni qua ho paguito un po' di prosciutto Un po' di bresaula Io non ti trovo Mi sa che abbiamo preso una mappa un po' troppo grossa Ti sei nascosto Oh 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 Ma è lento lo sparachiodio Già Di essere prevedibile Oh Oh Che prezzo di bagno Ma non hai capito tu stavo Io stavo lassù Tu sei entrato Però Non t'ho visto Stavo proprio dietro No Sei Franzi sei veramente una Sei veramente una cacca sei No Sono furbese No Franzi sei una fetta Vabbè Sto spalagliato Non avrò quell'arma che dici te Ma è bellissimo Tepp Ma batte il volo nella lava va Vai E schiatta Schiatta No E no No E vabbè Sei morto Almeno due kill ce le ho Ti ricordo che se ti suicidi mi dai punto eh Ah No hai preso lo speed Ah Ah Mi hai visto Allora stai qua No t'ho sentito Perché quando prendi un quad Eh Il suono che si sente Lo sentono tutti Eh Però se trovarci Eh eh Trovami trovami Cerca trova Vabbè lo sparachiodi sarà lentissimo Ma è proprio un'arma incredibile Cioè Oh Io ho preso Adesso vado a prendere il BFG E ti ammazzo No Tutto questo si sente il suono del trigger È da sotto Il suono del trigger è del bellissimo Dico E poi voglio dire Io gli ho messo la testa da sul mulzzatore Ma perché non respira Oh oh E' un peso di fango Ti avessi preso una volta SIIII Vabbè ma te mi spingi nella lava No presto 8 secondi dai dai muori muorici no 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 5 muorici muori 2 sono uscito sono uscito a 3 secondi sono uscito oh no sparaghiati dove sei? ti ho sentito aspetta ti sento ecco tu no oh che volo è l'altra volta basta basta sempre in alala questa è raccontata come mia uccisione se vedi eh che dice che il Franz a Franz è stato dato un bagno caldo da Topone vabbè comunque lancia granate invece quello fa schifo come ha aaaaa penso di no l'ho autucciso no vabbè quanto fai che fortuna che ha aspetta te la metta te la metta te la metta aia di la metta di la metta dai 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 nooo che cosa impari a fa lo sborone intanto qua è rimasto il bfg che tu non hai raccolto no dai no almeno esplodi va no dai me lo scordai Ma è munizione del coso Sto bfg Stanno Non lo so Non so se stanno qua Comunque li conosci Perché sono Perché hanno l'icona blu C'hanno l'icona blu Di quello che sembra Un segno radioattivo Ok Ok Mannaggia però Almeno una volta Con la count led Se non lo faccio Non mi diverto Che è la count led Sarebbe la lametta Si chiama count led Mi sa che sei lontano Ora sto nella pozza De lava del bfg No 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 Quello è pericoloso E io ti vado con questa Allora Luvola di chiodi Mi arrivo Soffi di munizione Aspetta No Vabbè quello è lentissimo Pensi di colpire No E mori Mori No ha finito le munizioni No porca No Ti sei suicidato No No possiamo imparci Entrambi qui No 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 Non prenderò Non prenderò Ciao No Eeeh Non è caduto nella lava Il pollo è caduto nella lava Ah però 15 kill Devo fare Eh già Sto 10 a 5 Non ne avrai mai Ma tanto stiamo a 7 minuti circa Ma che è laggiù Ci stai Guarda io c'ho il timer Sul gioco Quindi posso dirti Se l'abbiamo fatto lungo Comunque qua Segna 7 minuti Oh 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 Dove sta Dovina dove sono Eh stai su Ancora Tu senti i suoni Della mia cassa Eh Tu senti i suoni Della mia cassa Quindi in vale Vabbè tanto Con quell'arma No È arrivata la notifica Di Luke Luke ha appena Ho caricato il video Che video ha caricato Evil Nun Era un video di Evil Nun Dai A fare Luke In un nostro video Nonostante non abbia mai Cosa è successo Non te lo dico Sei cascato Sì ma non nella lava No guarda qua mi dice Che non sei morto Quindi Appunto Sei cascato d'artetto Ho capito Ah Che cosa Ma tanto è inutile Che cerchi il video Che vai a prendere Ma dopo quanto Dopo quanto si carica il coso Per andare nella lava Boh Intanto prendete questo Porca Ah t'ho preso Oh No non l'hai preso Io ho preso te E pum Ah no Ah perché il cecchino Fa una kill Cioè se lo colpisci Muore direttamente Eh dipende Quanta vita ho Io raccolgo un po' Di vituzza Eh di scudi Ma sto comunque Lancia granate Secondo me è un po' Scarsi Ciao bello Come fa la vita Vieni qua Non ho finito con te Tu stai Tu stai Tu stai Aspetta Siccome voglio Andarti addosso Con la count Mi devo prendere Un po' Dei scudini Ah Dai Dove sei Dove sei Dove sei Con la mia lametta Ti affetto Dove sei Esci fuori Gentiluomo Non te lo voglio dire Come stai su Non è vero Però Ti sento Stai qui Ti ho sentito Eccoti Vieni qua No Ah Ti sei nascosto Di nuovo Preso Preso Volevi tanto Ammazzarmi Con quest'arma Ti ammazzo io Vabbè lancia granate E se lancia Lo sparachiodo E' forte Aspetta Ma ci vado Dei bfg Oddio Un'altra volta Basta Posso prenderlo Una volta Lo voglio prendere Una volta Quell'arma Ti prego Prima che finisce La partita Va bene Pigliala Te la concedo Devi prendere La battlesuite Che appunto Appare sul tetto Buttarti nella lava E raccoglierlo Sta circa nel centro Della pozzanghera Aspetta Dai Sei andato te Oh No Io sono andato qui A prendermi Lo speed Oh ma Non lo trovo Il coso Qua sopra Non c'è sta Perché deve apparire Adesso scendi Adesso scendi Se c'hai coraggio Scendi No l'hai preso L'hai preso Vai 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 Sbrigati Sbrigati No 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 Vieni qua Non è un pezzo Di fango Dov'è Ma non c'è l'arma Se ti prendo Guarda se ti prendo Da qui sotto Eccolo No l'ho preso No Vai Come si esce Ma devo saltare Adesso devi saltare Fino dal bordo Ma pure io scemo Che gli sto a consigli Oh no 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 Levalo Levalo Devo ammazzare No ho finito le punizioni No Non li avrai No Ho finito le punizioni Pure io No Adesso rifinirò Con quest'arma Ti ho preso Dieci volte Come hai fatto No E c'avevo tutto lo scudo Ce l'avevo al massimo Ancora non hai capito Vieni qua Adesso ti ammazzare Porca della miseria Dove sto cazza fa E non ce la fare mai Cioè Può uccidere Anna Con quello Ma a me no Un po' di vetro Annaggia Questo lo vedremo E mori Mori Oh no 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 Via via Scappa Scappa No Un altro boss Con sta lava Ma quanto sta a 13 o a 14 Eh perché No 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 Aspetta aspetta Ok Se cadi nella lava A me dai punto Ma sta a 13 o a 14 Sto a 13 Te l'ho detto Sotto il tasto di sparo Ci sta l'indicatore No ma mi preve Già aspetta No Mamma ammazzavola O sto andato sulla lava No se vai nel Sei andato nella lava Quindi me l'ha dato punto Intanto compiene A saltellare Come un cretino Qua c'è il frizzino Me lo prendo io Come lo chiama Zeb Il frizzino Un po' di granate Ah Zeb ha fatto Open Arena Eh no No ho sbagliato No lui ha fatto Wake Champions Però Ha parlato di Wake Live E di Wake 3 Arena Però Cazzo T'avevo pure visto Sparato Per sbaglio Però vabbè Ah quindi sei da queste parti Guarda se stai ancora Là sul tetto T'ammasso veramente Oh mi hai dato un'idea Me l'ho scordato Vengo a romperti le scatole C'è me tutto qua dentro Opla Ecco te Lo sapevo T'ammasso con questa Dai T'ammasso No Aia Non cascherò nella lava Non nemmeno io No Che botto Che botto Che mi hai fatto fa Che bot che ho preso Come direbbe Ok Impressive Hai preso impressive Vai Comunque No io l'ultima uccisione Te la devo per forza Fa con la lamenta Se no non so contento Pensa quanto durerà sto video Pensa quanto durerà sto video Allora Aspetta ma adesso ho messo male Qua la fila Oh che hai preso Eh ho preso Ho preso la betel suite Però la userò per proteggermi da te Anziché Eccoti Ti vedo ma zanto Sei rapido Vieni qua No perché c'ho il coso Eh appunto Hai preso lo spiddone Vieni qua Vieni qua Smettila Di saltare via Aspetta No No non è la lava No Tanto c'è il betel suite Vieni sti cavoli No basta Muori Sono morto Ho vinto E sono cascato Fa molte volte sono cascato Facciamo un enalo Si è apparso Allora ecco come puoi vedere C'è un pozzo quadrato al centro Ok Eh per cui Dato dove c'è l'asse Appare il triplo danno Ma se Ma se sbagli e finisci No Aspetta Aspetta Se sbagli e finisci Nel bordo Finisci nel secchio Tipo Eh volevi E la smetti di spararmi Quei grazzi Eh no Mi dispiace C'è una pessima mira Te lo sei pure sparato Al posto Ma sei morto Ma sei mortino Aspetta aspetta Guarda ti sfotto pure Vaffanculo E come hai sentito ride Aspetta rifallo un'altra volta Rifallo un'altra volta Eh no Mi hai provato a distrarle Ma sei proprio Sei proprio uno schifo No è apparso il quad Vado a prenderlo io No però sto in fin di vita Non posso Ma dove Eh vedi Nel centro dell'asse C'è il quad Come Non lo vai a prendere Ma c'è te Perché no Ah Guarda dove stava Guarda dove stava Hai provato a tendermi la trappola Eh Ti esplodi Cretino Guardalo Polevi Polevi Franzi infame Adesso se proprio vuoi che prendi il quad Dove lo prendo Va bene Adesso vieni qua Che te brucio Ah Do stavi Eh No Eh Eeeh Non è ancora finita E ripartiamo Bumbeti No Via No No va bene No Dostro no no Mi stai sminchiata la visuale Do stai Ah No non me sparare Con quel cazzo Mi dispiace ma Eh lo fai te Non posso Ti ho ammazzato Ti ho ammazzato Ti ho ammazzato Ci siamo uccisi insieme Ma ti ho ammazzato Il quad Il quad Il quad Il quad No Mazzi se te prendevo con il razzo così Mi mettevo a ridere Ti piacerebbe far questo Vero Eh Sono volato Ti ho ammazzato con il trucco Che volevi No Che succede Questo è un duellaccio Con i razzi Ah Ma basta Ti ho preso in faccia Ti ho preso in faccia Bisogna cambiare arma Mi sono ottorca Eh Ma guarda che qua c'è pure lo sparachiodi Se te va Dove? Eh devi cercarlo Che te lo dico Do sta Ma hai preso te immagino No No Ancora non l'ho preso Ma se lo trovo Lo prendo Tanto qua ci stanno le sue munizioni Ma tanto è inutile che le raccordo Comunque ti avevo visto Ma mi volevo stare zitto E che volevo fare l'infame No vabbè no Voglio fare troppo l'infame Su questo E fa l'infame allora Intanto sei scarso Ti ho rubato il lacciachiodi Prima che potessi prenderlo tu No Ti ho rubato il lacciachiodi Perché si è esploso E pan Sparachiodi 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 Dai che Sta fermo Sta fermo Bravo Le metti là al muro Dai ma non ti ho preso Non ci credo No Esplodi Che pezzo di fango che sei Eh no salta Non ho fatto l'infame Ho fatto Sono stato solo preciso Bravo No vabbè Oh scuola Ti ho preso in faccia Muerto No vabbè E chi è più divertente Sono col cecchino Cioè veramente Ah davvero Dovevi avere il cecchino Vieni qua allora Sono più divertente Innaggia se ti piavo No Tu cazzo stai Eh stavo per colpirti alla testa Ma ti sei scansato Proprio in tempo Ma sai come altro Si può uccidere qualcuno Quando Lo ammazzi Quando Appari Gli appari proprio In faccia cortocertale Dai su vieni qua Che t'aspetto Dove stai Dove stai Ecco ti vedo No Hai aspettato Non sei proprio Non dite Che più divertenti Ti sono col cecchino Eh sì Ma veste cecchino Sto cavolo Guardalo Guardalo Come si mette Lì a fare il camper Scendi giù Piccione Scendi giù Guarda Guarda È sceso giù In realtà Involontariamente Lo sai che il tuo personaggio Quando salta Dà le sederate a terra Eh vabbè Vieni qua Vieni qua Non c'è cozzo Fermati Porco demonio Sento Ah bravo Nel buco Eh dai Franz è caduto Nel secchio Nel secchio Wow Dai se tepio così Veramente Oh Che kill È bellissima Sto faccia De capra Veramente Sto faccia T'ho visto T'ho visto T'ho visto Eccoti Vai No no È pizzina Eh questo Non ci arriva Da lontano Affan bagno Preso No dai Preso Hai ragione Perché il più divertente Sto col ceccozzo Comunque veramente Ma hai cecchinato Tremila volte Sei un degno avversario Finalmente Pregato che non c'era pure No no Finalmente un degno avversario La nostra battaglia Sarà leggendaria Eh sì perché tutto Sto tempo a giocare con Anna Che non sapeva manco Tenerla in mano L'arma No vabbè Scherzi a parte Grazie Anna Che ci hai prestato Il pocket wifi Eh grazie mille Anna Dopo Mangeremo insieme A KF Infatti Infatti Perché Anna poi ci aspetterà Al KFC Che andiamo a pranzo Insieme tutti e tre Non vi preoccupate Che ancora possiamo farlo Non siamo ancora In zona arancione Siamo gialli Va bene Oh No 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 Che fortuna che hai Io ne so Ho già minaggiato qualche secondo Un fan ferono No ma veramente Hai aspettato Ma tu sei un camper Veramente Sei un noob Troppo forte Noob Esplodi Ecco come vanno Vabbè anche se sarei più forte No vabbè Sto troppo a tagliare Troppo a tagliare Ma ti sei messo a fare il noob Ma che noob Sì ti sei messo a fare il camper E non va bene così E vabbè col cecchino se devi fare Temento a che serve No non lo devi fa A che serve A che serve il cecchino Lo devi fa A che serve il cecchino No ti ho visto Ti ho visto No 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 Sei là Mi sei apparso nel mirino Dove sei Dove sei Faccia di capra Aspetta ok Aspetta Eccoti Eccoti No no Ma dove c'è il camper auto zoom No io No ti giuro Sto cecchino Mi sono abituato benissimo Ma come fai Io non riesco ad utilizzarlo Vabbè Secondo me Grazie a Fortnite No Sì ma a Fortnite C'è l'einbot Sì va bene No vabbè Non ci credo Mi faccio sconfiggere Da un Fortnite taro In realtà guarda A Fortnite Non ci gioco da due anni E meno male Meno male Abbiamo fa schifo Perché se no non eravamo più amici Come tu non sei amico Come una persona Per un gioco che fa Io odio Fortnite Poi tutti quelli che ci giocano Pensano che tutti gli spara tutto Oh Dove dove No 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 Con il sedere Porca Porcaccia la miseria Vieni qua vieni qua Vabbè tanto son morto Ci provo ma tanto son morto Vediamo se riesco per una volta Ad ammazzarti con la lametta No No se ci riesco veramente Ci faccio un montaggio Di dieci minuti Con la lametta Di te che vieni ucciso Con la lametta Eccolo No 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 Vieni qua vieni qua Scendi giù Scendi giù piccione Anzi guarda salgo io No Ci siamo scambiati Vieni qua Dove sta Eccolo Arrivo Franza arrivo Se fai ugualamente Faccio col pompo No Che culo di merda Ma che culo Il bravura Allora questo sarà l'unico video scurril Porca Miseriaccia Ti ammazzo io col pompo Aia Pompone No no 3 di vita Via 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 3 di vita Grazie Via via Scappo Non vieni qua 3 di vita Via scappo via 3 di vita Grazie per l'informazione 8 di vita Come 8 Ah hai preso Perché ho preso la sferita verde Non stai Ecco che qua T'ho visto Stai c'ho 15 Allora facciamo il due E l'accio con le lamette No dai A parte la lametta Non l'ho mai usata E non l'ho usata E' facile Ti vedete vicino all'avversario E metteria nel sedere Eccolo L'ho visto Eri lì che volevi per il camperino No in realtà Per una volta Via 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 No non volevo far il camperino Ah via scappo via No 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 Sono onesto Non volevo far il camper C'è pure Cosa Aia no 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 Non sto perché Oh E grazie del cecchino Sì ma ero nelle braccia di Dio Quindi era impossibile Che non morivo Che fai mo' bestemmi No nelle braccia di Dio Se vuoi dire Perché era per di che stavo per morire Vabbè Ora c'ho il ceccozzo E c'ho il No vabbè aspetta Allora facciamo battaglia dei cecchini Vabbè La battaglia No dai te volevo far il camper No ho sbagliato l'arma Mannaggia te sto cecchinazzo No Vieni qua No aspetta Vieni qua Ti devo affettare Vieni qua Veramente hai rotto tre quarti di cazzo Hai rotto tre quarti di cazzo Basta Basta Aia Ah l'ho preso Hai pure preso l'impression Oh Pesso di fango Via questo Ah vabbè dai Mi hai lasciato con quindici di vita Sei proprio Sei proprio un pezzo di Vabbè dai La prossima kill Ma Mo vediamo un po' Che sa fa Che sa fa sesso Eccoti Arrivo No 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 Tu hai quel cazza No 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 Il frizzino No Bene Non ti ho ucciso col cecchino Umiliato così da un nappo All'attacco Dove sei All'attacco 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 No Non sparare Cretino Se non esplodi pure me Oh Cioè Pur di farsi esplodere Sono tipo i kamikaze Oh Oh Ecco Aia E basta Io me ne vado Ciao No Ma sai Montage No sei registra No sei Sei registra Ma sai Montage Cioè Vieni qua pezzo di panghi No tu stai Prendi questo Preso Ma sai Montage Se registravo io No Sto a sentire Cioè ma Gio Portechin L'ho fatta col cecchino La metà Io mi sto Vabbè no vabbè Vabbè no vabbè Oper Arena troppo Mamma mia Vabbè troppe risate Troppo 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 Che coraggio Seppur Rive sotto Sì Mamma mia Oh Oddio Oh mio Dio Mi sento male Vabbè basta Signori Signori Allora Troppe risate Signori Troppe risate Troppe cose Tu questi cecchini Del cazzo Vabbè Signori Il video è stato Divertente E tutto Il video mi è piaciuto Vabbè Spaccate di like Perché veramente Non rubare l'intro al Luke Zero di YouTube Se stai guardando questo video E lui che ruba Ste robe a me Ah è vero Perché ruba Una cosa al Luke Allora ecco Eccovi l'outro di Luke Ragazzi Signori Spaccate di like Questo video Noi Ci vediamo alla prossima Arrivederci Ciao raga E mi raccomando Iscrivetevi al mio canale Ovvio Perché voglio dire Ci sono 80 80 23 iscritti Allora ragazzi Ci sono 80 iscritti circa Che seguono me A sto punto seguite quello lui Dai Bella raga Perché vi ricordo Che sto sul tubo Grazie a lui Vabbè Alla prossima Ah ecco il video di Luke Ciao Luke